Hi guys, apni khan sob ke aji bi welcome kuri ase. After a long time, nijor nijor la kam pra busy hoi jabo, video bi banabo napara hoise. Aji toh apni khan kini update kuribo koina olop randomly banabo koina ahi kena ase. Like, etia moi CDK Basha te, CDK ma, right? CDK ma 8 ahi kena ase etia. To yate la jaga kina ase dikhai dibo. Aru etu aji la vlogging kobo na blogging kobo, randomly banabole ase etu para eni sai dibi. Aru sai kena apni khan bi enjoy kuribi. Etu tu eni randomly banai ase, etu para eku bia napai dibi. To sati moi jun tu olop walk around kuribole ase. Etu la jaga bi kina ase sabo. Hoile bi yate tu moi la hisab te tu bosti ase, to etu para paddy field bishi ase naki. To iman khas nalagibo apni khan ke, hoile bi eni sai thakibi. To eni apni khan sai thakibi. Aru etu moi la friend ase. To moi jun para olop walk around kuribo. Eni sai dibi. Hey, cho guys. Guys, sabi, yate paddy field moi punchi na ase. Apni khan etia dikha nishina, utu mountain to etu Patkai range koi etu. Aru Patkai mountain range etu la age te tu nodi ase. Ena hoina etu tu yate paddy field khan. Etu sal tu paddy field bishi bhal para kurise tahan. Hoile bi etu side te tu ki hoise najane, hawa pani para girai dise. Bishi morom la kotha ase. Etu khan gira khan tu kati bole bishi dukh pai de. Khara kura khan tu bhal ase hoile bi hawa pani para girai dia khan tu etu khan tu bishi dukh pai kati bole, tahan iman dukh kuri kena etia ending te ena hobo, tahan karne bishi morom la kotha ase. Aru guys, apni bi sabi, dhan tu bishi bhal para hoise, almost hoi jaise etia toh. Tahan la work bishi appreciate kuri ase, tahan la hard work. Etu karne ase, bosti ase etu para, etu karne bishi pabo etu jaga te. Jaga bi thanda ase kunba jaga te toh. Thik ase, alag jaga bi apni khan ke dikhai dibo guys, sai thakibi. Sabi, moi la sati bi yate bohi ase guys. Moi ke charna kot palaise najane tai bi. Ki kuri ase tu yate aro? Thik ase. Etu tu four lane ase no, etu dikha tu rasta tu. Jaga bishi bhal ase na. Guys, etu apni khan yate para nidikhibo pare, hoile bi etu thik etu tu four lane la ase. Aru moikhan la gate tu etu side te hobo, etu CDK ma A. Pani kheti bishi bhal ase guys, sabi. Video quality tu olop, aji la tu olop sun bishi mari ase aro olop kiba hobo, shake bi hobo etu para guys, morom para bia napai dibi. Etu aro shortcut rasta khan ase. Plain manu khan hajira ja manu khan berai thake. Walk kurise koile tu four lane tu yate ase, hoile bi rasta, gari rasta para berabo koile tu olop lamba hoi jai. Bishi sundor ase jaga tu. Abi, hong jao. Ebar, etu la jaga bi ekbar walk around kuru. Abi. Guys, moikhan finally jaga punchise, moikhan la rasta highway punchise. To etu bosti tu koa nishina, like, bishi bhag tu paddy field ase, moi eta jana tak tu. To moi bitor tak tu iman rasta najane na, etu karne moi randomly walk kurina dikha ase. Etu ase moikhan la sida highway four lane. Upor phale tu Chumu jabo, etu tu Dolvi Assam jai jabo. Enia ase. Aru etu khan tu Chumu, Patkai mountain range. To etu bosti te tu jaga tu moikhan iman first time ahise, etu para iman, like, najane, etu para bia napai dibi guys. Dikhabo koile bi moikhan iman randomly manu la jaga te ghusibo napare na. Etu para eni bishi din video upload nokurina thaka karne eni update kuri dia, like, time bi napai na, sob manu bi nijor nijor la busy life thake. To etia tu para tak tu moikhan bi video upload kuribole try kuri thakibo. To etu sa nishina kun kun moi la video te sai di ase, thank you so much. Aro para tak apni khan support kurina aha nishina ena kuri thakibi. Moi ke ending tak support kuri thakibi. Moi la video tu yate end kuribo, guys. To apni khan sai dia karne thank you so much once again. To next video te log kuribo ne, guys. Cho.